mina nginamhlaba ejele. Umhlaba ejele uma 26 noma geba. Ayakho umuntu onesineke njengesigebengu. Ipantinti more special. Yo. Ipantinti ungangena thule ngathi alikho kube ngathi iboss yabo kube ngathi umuntu nyane nje ungamnaki. Lo kyawe bese kakutshela ukuthi wena ungene la and ekhana ubona ukuthi lo muntu uphethe la endlini. Lo bengiloku ngingamnaki. Uyiboss la. Akutshela ukuthi wena ufike la waphapha la ufuna wakutshela indaba zokulala inazini wena olala lapha. Le olala lehlathini. Abotawita intwala. Ninyanyisayo ke intwala ejere intwala. Yo. Ezokudla leyanto. Intwala imbungulo. And lapha awuzithanda ukho uclean. Uphuma uclean lapha kunamuntu olala ngagezanga lapha. Ashisa ke abantu ramanzi eshawa yabantu. Ngene eshawa yageza. Gcina ujwaye ngenkani. Gcina ujwayela nawe ukuthi mina ugeza. Ngoba manje sugula phela usuguliswa uwona. Sipantinta kanje. Futhi amapantinta adelele. Futhi mangabisela lena native. Yo. Ayadonsa bo. Umthanga bebakhona lapha. Izili. Yeah. Alikitele lingana bumathubo. Insara phela lezi tanyana amaphoyisa weboshwa lawo. Ama-police dog izinto zamaphoyisa 5 kiyona. There's no dustbin in German. Lizana zikhanyi lezo. Ingawe hlala zisuthi that's why azidelela lezo idumbulizo. Izo lezi hlala sezemclean sorry khutmane mana ngazi ngo or maybe singer. Yibo labo bayenza ukuthi idanyana bo. Yeah, bosomdenja laba khutmane yabona. Yeah. Ngoba manje abantu bayabulalana ngabona ngonobangela wabo. Abantu banokugwazana bame kanje bomathu namaphoyisa base office. Iyadonsa la ngaphandle salimala sakatshwa amaphoyisa bavalele lapha nobuthafu. Hayi lezo zikhanyi lezo. Ayi izela say sorry wafika time ara ngiqale ngoline wenu lana. Leza ziba kanjalo yohrot bazit okay. Alright labo right azini. Plug ibhomu la. Lo mela shake ngebhomu and izosikhanda isikele mhrot man bazokushaya ibhomu. Mangale sokungena nomaphoyisa sozo awutholanga nokuthi cabanga sebazopiktara emini bazosesha emini awucabanga phela lapha kusesha sicabanga ufika usesebhizi lapha yachat phoyisa kubamba pakisha ndoda kunini vele sizwile ngawe ini yazi ukuphi izele ngalezo sikhathi le ngeke umcabangele nje ukuthi uyo involve la uyothumelela iphoyisa ubhizi lapha yana nama ufake apron lapha ikishini yabo kuku uloku yacleana lapha amabhama iweza sekishini kanti iyo le ithumelelo baba lo so uyashawa ngebhomo ngihamjiswa moyo suyiso le isale azenza no operator la zithanda igawulo ke azithengisi ke lizana ukudla hayi abakuthengisa instead ukuthi bakuthengise base basuthi kakhulu ngoba there's no dustbin in Germany banikeze impathi yabo ngeke abazwani nezisebenzi awuqala ukuthi bakubuthe usanele hate uthi wena bathi ayindoda wona ushaya umthetho babhekile babuze lo munye hayi uthi umuntu kababo bamba nali plate athi wona uzozibamba angithi ubamba lishisa wona lipholele esandleni uzalibamba lishisa hayi omathuwa wabheda hayi lizalibanga kahle abnormal impilo lapha kusempilo khona nakusempilo nje grand laphana western west ngekudla yake chuthi ngathi system yabo ukuthi sibagqilaza ngokudla ukudla kwasejali doti into yokuqala ke khotmani ke leyo ayikho yazi bayenzani lakuthengisa Ikawulo. yeah iboshwe yana amaphoyisa eshuthi abokuka khotmani yabona asithi le section bayazi ukuthi kuneboshwe ezi 300 kumele bafake extras bafaka ama extra mhlambe bafaka 400 ama piece yazi le boshwe ezenzani izabokuka lama piece lawa 400 hlephula maybe 800
ziwahlepula phakathi ziwakhatha into 2 pieces and akusese-piece le naloyo piece nyane eyi-1 bekuyinto nyane bayabuya bayikhathe lawa 200 labo wathengisa bothengisela iy'boshwa futhi lezi ezinemali lawa abawakhathile shuthi bayakubheka uma useza le bayakubona ukuthi bakukala ukuthi hali yana hayi le hayi angithaba nkosi yami ebuhlungu Grootman indaba yabonakele ukudliwa sibuhlungu kakhulu leyo banokudlisa ithalaza ngasilanga lethalaza fethize lo lane amaphi yazi le imboshwa lezi Grootman nokhulu yabona uma ufuna ukuzinhlamba hambe ejele ejele ne ekitchen kusini mawufuna ukuzinhlamba ke amampela ngithi mina hamba ejele uye ekitchen iboshwa ziphaka ayikho inhlambe engekuyizwe ubuya utepo nginhlamba yazi why ilento eyenzakalayo ukudla lenja kumele ngiphakele ipiece yami la ngiyabhantinta la Grootman yabona ngashizila la lo muntu lo ngiphakela bese mangimbuza ukuthi wena ungayidla yena into ayifakela ngaphansi kwale tafula lela baphakela kulo le laptop makayidonsa amaphisa amaningi ngishaya enye into Grootman enye into usho ukuthi angengilala ngiyolala kanjani ungalala kanjani olambile so le 7 balithengisa ngemalini oba i7 ithalaza uzahwaya ngicine kuyi50 igcwala inyama ithalaza ya inanasi peanut butter inanasi i7 Grootman kana i7 sorry kana i7 i7 inanasi if 57 ya into yonke into egcwele nje i7 5 tigers ishukela ngoba igolide lapha ishukela isinkwa yamanana sekuyicheronto mawona ushukela nje ejanyano unesinkwa izinto ezitiya indlala ke lapho idlist yabo iyavimbeka so ichachasa abanandaba nayo khona ya ichachasa abayilandeleli kakhulu inanasi abayithandayo inanasi ijema ichachasa inokusala kitchen iyokuphela ke into esalalo ke kitchen inokudlulwa isiboshwa nje sidlule istroop sona basankayi istroop sesisikasi ngawamazinye zakhala ibotha sihlala identist ihlala igcwele kakhulu yabona makunena ocomplain labo sister labo ukuthi anikeleni ukunika le boshwa lazi istroop la agcwala la abantu labo ngisebenzisa kakhulu ayisekho Grootman inading lapho ya istroop aseka so manje bayenza ngani ngegcimane mangabe istroop sikhasa bheka yasinjani Grootman walazi igcima na Grootman ngeke kana igcimayo ngiyaphuza mina ngitawukeni nix okay leqo walazi igcima Pero Grootman lapha nubokulabona khona ukuthi yonke into ibalekile la emhlabeni ayikho into shuthi yonke into inomsebenzi wayo la mangithi aseka all together aseko like asapha but ikitchen is khona asaphakiswe ama section and all yeah but ikitchen is khona saphuma ngisho njengoba ngitshela ukuthi correctional sekuyisimokolo sabo bona invoice or in going procurement or whatever mabayisa lapha basifaka istroop bese sihlala kuphi e-stores makumele siphume sema sectionini sisanelwa ngathi siphumile kanti hayi asiphumanga nalo into tanyana likho grand cause manje akhiyelwa nemiqondo eminingi lapha yana eminingi imiqondo angisalifuni angifuni nix mina Grootman nix I've learned in a very hard way futhi